Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a i Lamka khopi a ding a gari tuamtuam khelh theihna ana bawl khetu hiai a heutupa Suanlian Tunglut a om a. Aman kha Vehicle Pool Agency ana nei a, hiai agency tungtawn in a i Lamka khopi sung hi in a i Lamka polam hita leleng gari i deihdeih a chi tuamtuam khelh ding om ahihman in a amah toh tuni'n a Vehicle Pool toh kisai houlimna nei lei chi hi. Tuni hun hoihtak non piak ziakin a na tungah kipahthu kon gen ua heutupa. Kipak e. A masapen in a, hiai Vehicle Pool i chih hong piankhiak dan non gen thei diam? A masapen in a, hiai Vehicle Pool hong piankhiak dan ahihleh, MU a lai sim, graduate M.Com ka zou a. Huai khit in a, sepna bang leh kizong velvel thou kawmkal ah, a business lah neu a kipan ana kilunglutna hi toh, YouTube khong a leh book tuamtuam khong ka simsim kualkualna kha hiai khatvei internet ah car pool service kichi kha ka mu kha. Huai ka mu a kipan in a kha idea hong piang khia in a, Lamka leh hichi'n a a pooling system in a gari tuamtuam, a neu a lian auto hi in a, rickshaw tanpha chi leh, huai sa Tata bus chihte bang leh, hichi'n a a contact number uh leh amau a agreement khat kinei hel lan, hichi kikaikhawm hel lan hileh, business hoihtak khat piang thei di ve chih ngaihtuahna ka hon nei a. Banah gari bang leh Imphal lam ah bus khong a lemtang louh hun ah, Winger bang ana om nawnlou chih hun khong a kha kiman tak a gari nuam tak a tuan theihna di. En leh haksa tak a na experience khakna om ta ahih chiangin a huai khong mi a dia leh phatuam di chih dan in a ngaihtuahna toh hon pan khiak hi. Oh. Kum bangchik kum a non pat a chih non gen thei diam? I pai kawm aw. Gari bang leh tam zihziah mai a, eite et kawm in a. 2017 in a ka pan a, unofficial ahi a, huai chu WhatsApp khong a advertisement ka bawl a. Huaite ka send a. Hilele official tak a ka pat khiak ahihleh 2018 lak in a office honna leh official tak a honna ka nei uh. Oh. Ahihleh hiai Vehicle Pool Agency a maw. I gari tua hiai mun a i muhte khong kha hong ki register ua, hichi hong tel mai uh hia, bangchidan a process om hia? Advertisement ka bawl ahi a, a ki register route om a leh, hire, ken passenger kon zongsak thei ding. Vehicle Pool Agency in passenger hon kizongsak ding ahi. Gari neite'n registration bawl theih chiah WhatsApp a ka khah khiak a kipan hon ki register uh ahi. Oh. Tuni tan in a bangzah bang a pha zou a leh? Tuni tan a chu auto teng toh, gari himhim gawmkhawm in chu 100 val di. A tuamtuam. 100 val ta di maw. Hiaite kha bang a hong ki register chiang ua kha, mi'n a deihdeih hon tel thei un, huai dungzui a nang kha na select sak hia, bangchidan a na paipih dan? Hichi pick up deih in nawn na di. Tu khong a leh a tai om a. In nawn na di, van puakna di, in van puakna di chih bang a deih om a leh kipe zel, pick up bang kipia. Huchilou a lian zaw deuh 407 bang kipe zel. Huchilou truck deihte bang in leh hon gen ua, huaite bang leh kipia. In amau personal, passenger te choice mai, eco van car hi na maw. Huaite kipe dan ahi. Oh. Tua 100 val hong ki register te kha bangbang khong ahi dia, mi'n a deihdeih uh a mu thei ta di uam? A deihdeih uh chi leh, hon ki register te lak ua deihdeih uh chu mu thei di in, hilele a ki register, hon ki register khalou gari tampi leh om lai hi na. Huan a 100 a valna kha den kon gen thak ding a. A val theih kha, hiai office kaite, Imphal a office kaite bang hon ki register a tam sim ua. Amau a thawn a, amau chauh tai suk tai tou uai chiang in a, 100 200 singpi dawn man di. Ahihkeileh khe khat in kha, huai 100 200 leh la ngai kei, passenger kua hiam khat i panpih theihna om kha ka leh, hichia hon ki register uh bang a om a, huaite ziak a hichia pai tou ahi. Oh. Tuna hiai kitenna i chi hiam maw, thil function hihna di khong a kha zat theih di a om diam leh? Om di, a van puakna bang leh om ding a, huan a moute tuanna di chih bang. Mi a invengte a hiam, tanaute a hiam, kisuanglah pipi khong a va nget sang in chu, hiai mun lak a leh luxurious car, Creta i chih bang ahihkeileh a tuamtuam hiai i mu mai ding a i nung a. Huaite bang leh zat theih vek ahi. Oh. Ni khat a a fare kha bang na chi lak ua leh? A ni khat a dan a, a duration leh chu et ngaina chiang om a. Hilele a distance a leh ki en a. For example in a Matatan. Bangchi ta leh zang a kila. Hilele, zingkal dak 6 kan zang uh, nitaklam dak 6 mah khong a pai di hileh chu, huai a hire, full hire dan a kila mai. Huchi lou a hon va khak thoh hiam. I town trip a kichi mai a, huaite chu. Huaite chu i 500 khong hi tangpi ve. He town trip sung a. Hilele town polam te a i chi a rate tuam zel a, distance a leng kinga. A duration a leng kinga. A chih leh town polam te khin a dia airport bang maw ahihkeileh Imphal hoh di te khong in la ut leh bangzah khong ahi dia? Tu nikum ka pat tung lai khong chu 1800 bang a leh ki thei, 2000 khong a leh ki hih thei in. 2000 leh luxurious car deuh te bang 2500 chi khong. Hilele, hiai pen kha fluctuate ahi a rate pen. Hichi chet chet ka gen theihlouhna bel price, petrol leh diesel man a hon kinga di. Huai man a hon tam chiang a kha, i en leh suk tam zel mai ngai, a tawm cha suk tawm zel mai ngai in chin. A latest price chu phone tungtawn a phone number kipia hi ven. Khat chu teitei a hon contact leh a latest price kithei thei di. Chia chu gen theih chet lou, huai zah hi va chih theih lou. Tuma in a apps bang leh i bawl di chih thu ka na za hiai vehicle pool agency in maw. Nou apps kineih tuam na hi ve? Ha, apps, full fledged in chu a function nai ta di kei a. Hilele function chu hi. Hilele deih bang tak in a map khong leh ki insert nai kei a. Huai na, huai a kipan a automatic a rate den pawt khia chih bang leh ki insert nai kei a. Hiai COVID pandemic ziak in a hi thil teng a ki stay a. Maban a chu i upgrade tou a, hih tou kisawm ahi. A tangpi in a mi in a bang gari tel deuh in na thei? A tangpi in chu Bolero, ei lam a chu Bolero a tel deuh viau a. I hiai kha a man kibang vek thou hia, bangchi dan a, a man, a car khong ahihleh a man tuam, Bolero ahihleh a man tuam chih om tuam hia? Hi car ahihleh, hileh tulai in kha petrol man hon hak nak khang lou zenzen a. Tulai in chu ka kibangsak vek suk mai a. A ziak kha petrol man hek lou tel ahih chiang a, diesel tui toh. Hiai Bolero te kha diesel deuh ahi a. A car te petrol. Kibang tangpi in chin. A kibat lou chu Nano chih bang. Maruti 800 chih bang chu kibang lou niam zaw deuh. Tuni tan in a hiai na hih kha bangchi na sa leh na experience non gen thei diam? I kha a nop lam leh om a, a haksa lam leh om a. A nop lam a chu phone call a leh tutmun a. Hichia mi ana engage ahi mai a. Hilele a nop lou lam a chu passenger te bang hon hire un chin, kon pe di uh chi uh. Hire a destination uh tung in tung kik nawn ta. Huai chiang a ka nei kei ua, zing chia lai nawn chih bang om zezeu ta. Chih chiang a chu ei a dia leh a nuam lou mahmah pen ahihleh chu, den a ka gen bang in a, i zat khit chiang a sum kipiak louh chih khong ka tuak kha zeuhzeuh ta, a nuam hetlou ahi a. Hiai pen kha hi a nek tawm thil leh hilou ahihna, haksat luat a leh zat louh theih mai ahi a, va kipat hial dia kha chin chi lou ahi, gari chih kha. Ahihleh tuna hiai damlouhna toh kisai bang in a maw. Mi damlou bang om leh nou a puak velna khong, a pua theitu di na nei diam, ahihkeileh ambulance khong a tuam in nei hia? Hi ambulance leh a om a, a tuam in om chih leh a om tuan kei, ambulance te a contact number a kila vek a. Hiai pen kha i public a ka service theihna uh om sun chih dan in a, ambulance te rate dandan in a ka paisak mai a. I ambulance hon sapsak uh chih leh sap hi mai, kei toh amau kal siang. Hichia, a bang hiam a sum muh kik leh om leh hi nawn tuan lou. Amau ambulance te rate dandan hi mai. Huai dan a public a damlou vai ahih chiang in a, i kei service theihna om sun chih dan in a ambulance chu sap theih gige ahi. Hilele agency a muh kik khat leh om lou ambulance a chu maw. Hilele ken public a dia ka service om theih om sun chih dan a ka hih ahi. Nang agency a kha mi na seppih chi hiam, huchi khong mi bangzah khong a pha zou dia leh? Agency a ka seppih chu tulel tak in a seppih chih leh a gari hon ki register teng bang toh seppih chih leh chu a 100 val hi mai a. Ya, hilele office a chu kei toh ka lawmnu kou innkuan hi mai. Ya, huchia air ticket khong leh ka bawl ua maw. Air ticket bang leh a thei siam lou om a. Kon gen sau mai ding a. Air ticket bang leh kha i hon lak theih ahi a, sum non khak nak uleh. A ticket pen kha i bang khat a leh phone tungtawn a leh hon kipe thei dia, a print out na deuh leh inn a leh hon ki deliver thei dia. A ticket pen huchi dan a kibawl ahi. Hiai kha khat sung in a maw, vehicle pool agency tungtawn in a gari bangzah bang a kikhel khe zou dia leh? Kha khat sungin chu ni khat a khat dan in hisap le. I cha kai rual in a maw. A kikhel lou hun leng om. Ka ni nih, ni thum, ni li bang kizom det det an kikhel lou. An kikhel balak chala li leh nga bang om, guk bang om. Ni khat a maw. Ni khat a. Huaite sang kai rual di chi ta le chu. Ni khat a khat chih theih mai lou di maw. A hong ki register te kha nang bangchibang a hawm e ka chih chu. A tan kolh vek uh hong poimoh dia maw phot a. A tan kolh vek chi le, tia hon ki register teng kha, a business purpose an ki register leh om a, huchilou le, a mi panpih ut himhim an ki register leh om a. Huaite kha kibang lou ahi a, banah personal passenger te choice ahi a. Bolero a deih uleh chu car va piak teitei theihlouh chih khat a om a kha. Huan a rotation a pai sak hialna dia leh a hih theihlouhna kha amau leh a gari te bang in leh amau a tuam a. Passenger na mu leh na tai un chin. Agency through lou a maw. Huaiziak a kha a rotation dan a leh va hih theih chiah lou. A ong ong kitaisak. Banah a man tawm a tai ut ut kitaisak. Deuh priority kipia chih thoh. Di mai passenger te lam kha i ki focus zaw maw. A diakin a, damlouhna bang a kha poimoh mahmah hi'n ka thei gari maw. Huai hihna nitak nung bang, zan nung, i mut nung bang a call bang hong pai leh na ngaihsak thei di uam? Huai chu ngaihsak gige, hih gige hih tou lai di. Oh, na na hih sa uh maw. Hilele night charge pen a tuam a pai nawn a. Hilele passenger te theih di leh public theih din chu na poimoh hun lai tak ua gari sap theih om gige, nou a dia lah phatuam, nou a dia lah na hon dawn zangkhai. Kou a dia lah nou kon provide thei uh hoih zel. Ahihna hi hon theisiam un lan. Night service kichi om ahi a. Huai pen chu extra charge deuh chu om. Oh, bangzah khong ahi dia leh extra charge kha? Dak 10 nung, dak 10 ma khong ahihleh chu 500 khong in, a nung khong ahihleh chu kihousiam dan zeri mai. Imphal tan kha, tuna airport tan kha bangzah chita a rate pai dan kha? Tu dinmun a chu, tua chu ka sukpung sawm uh ahi a, a petrol man toh den a i gen sasa mah bang in a. Hon man tam lou maw ka hih chiang in a. I a ma chu 1700, hiai Nano te loi khong. Huan chu car i chihte 1800, Bolero i chihte 2000. Huai zoh chiah luxurious te 2500 chih khong maw. Airport tan chu hi, hilele hiai pen chu revise di, khangtou di ahi. Na na theihsiam ngai di uh. A petrol man toh diesel man a khang ziak ahi. Ahihleh khangtou di bang hileh bangzah khong a khang zou dia leh? Huai chu kihou nailou nga, i tu leh tu. Nang gintak dan. Kei gintak dan in maw. 300, 300, 400 lak vel in khangtou din ka gingta. Oh. Per liter a, a khansak dan in hisap tou lele huai zah tung thou a kilometer a in hisap nawn chia. Hiai vehicle pool a hong ki register lou maw. Midang khenkhat hire system a na tai maw. Huaite a rate a kibang thou hia leh? Kibang. I khenkhat khat te a chu maw. Kibang lou, a tamzaw a tai om. Kei a, tua hiai vehicle pool a hoihna khat chu, a rate a tawm, hon zongsak hon chih chiang ua kha kei leh a tawm a tai ut te zongsak mai. A gari kibang thou hilele. Hilele, amau personal a na khenkhat te a kha ka zak dan a bat a leh, vehicle pool te sang a tamzaw a tai ut chu, a tai pawl chu tam mahmah sim in ka thei. Huaiziak a vehicle pool te rate niam sa lou chan join ut lou chih bang leh om thou. Tua a man bang hong 300 bang a chu expect na hih leh chu hong khang leh mipi'n chu a khang lou chu i deih pen hia maw. Huai hihna bang a, a khang lele reasonable deuh in a hon khangsak leu chin chih kha mipi sik leh tang a kon request hileh. Huai chu kisawm gige, en leh a tawm thei pen a taisak gige a, regular tak a tai theih gige pen uh kha kideih zaw in chin. A hithei tan a chu man tampi a khatvei khong tai lak sang a chu. Ni khat ban nih vei thum vei, a man a tawm ziak in a tai thei zaw leh chu kideih gige ahi. Tuna hiai town trip i chi hiam hiai van puakna dan again i 407 khong a tuamtuam te lah khopi sunga zat zualna di maw, in van tuahna di chihte khong in a bangzah khong ahi a leh? Town trip a chu tua chu 500 pawl leh om, a body zir leh ahi a. Huai chu 600 bang leh om in. Lele a paidan tangpi in chu khatvei a tai a leh 600, 700 bang ka la ua, nihvei ahihleh chu 500, 500 a pai tou. Huailou maban a leng trip tuamtuam a ki holiday package chih dia, hiai foreign trip kichi mai di hinte. I theih pen di a Thailand hi in a, Malaysia chih bang, huchilou Israel chih khong. Chiang a foreign trip a reasonable price mahmah a hon a. A lom a chih dia, group a zin khiak theihna di mi a dia leh, a man tawm zaw deuh a zin theihna di hisap in a group a zin sai dia kisawm a. Hiai bang leh maban a panlak di toh kisawm ahi. Thailand tulai, tu leh tu in chu research ka bawl leh lel dan un a foreign zinna di kha India bang leh COVID test ngai di in chin. Huai chu a mun i va tung chiang leh kai di. I kik nawn chiang leh ngai nawn di ahihna hi tu pandemic ziakin chu a kisai thei nai kei a. Maban a sai toh kisawm ahi. Hiai ding in leh a kuapeuhmah ana kisa khol ding in a ka hon ngen ahi. Tehkhinna ding in a Imphal tan bang pai ut maw. Sharing i chi hiam, mi khat chauh hilou, midang bang leh hon na zon behsak a, a tawm deuh a pai theihna di lampi chih khong na bawlsak thei diam? Hi, huaite kha sharing option leh kipia, one way hire chih bang leh kipia, sharing i chih chiang chu hire man ki share uh ahi mai a. One way hire i chih chiang chu lam khat lam pang, a reverse lam hilou. Tel kha lou. One way hire a kigen a. Hiai pen kha mipi a dia phatuam mahmah di ahi a, theisiam thei liai in kha i Winger a tuang di thouthou na hi ulele, vehicle pool kha hon contact un lan. Ka chihna bel passenger rate a leh kip ahi hun om. A ziak kha gari a ong a tai suk di thouthou. 100 passenger Winger te rate i lak a, Singpidon van i mu extra i mu leh a lawk hi thou in chin. Huai ziak a kha huai a ong a tai di lai kha i 100 200 a ki feel ut chih di a, kimu beh ut ahihna hi. Winger a tai di thouthou te bang leh i chin hon dawp hi mi mu leu chin. I hileh a vehicle pool non panpihna uh leh hon hi mai di. A ong a leh la tuang kha di, a ong kei leh la tuang om theilou hi mai in chin. Huai ziakin kha hiaite hon theisiam sak un lan public in leh. I hileh kha a dawp hon tam peuhmah leh kha sharing i chih hiam, ahihkeileh hire i chih bang leh a kiam lam a om thei. Tehkhinna ding in a hire 2500 i chih bang chu one way a 1600 khong, 2000, airport a 2000 chih, one way hire kha 1200 khong ahi a. Pasal hire te dia leh hoih di. Huai ziakin a gari te dia leh hoih sawnsawn lai maw. Hoih vek, win-win situation ngen a pai ahi ziakin a. Hon dawp mun himhim leu chin. Hilele hiaite sharing toh one way hire chu i om thei, omlou thei, a condition zir ten a kon gen. One way hire bang chu a langkhat lam a hire tu dia dang om kei leh chu one way a hon kitaisak theilou zel di. Hi zel maw. Hiai vehicle pool agency non patkhiak kha Lamka ding a a masapen leh hi ban ah, hiai bang a tua non gente ziakin leng a chiang mahmah mai a. Nong lohchin tou sem ka hon deihsak a, mipite khualna leh mipi tamzawte a ding a, haksa mi khenkhat a ding a, a nuamzaw lampi na bawlsakna leh hi mai a, kipahhuai mahmah. I houlimna tawpna pen ding in a hiai agency toh kisai a na gen ut om lai bangbang te hon gen thei diam? A masapen in a hiai bang hun hoih tak leh i vehicle pool agency ngaina a interview hon bawl Lamka Talk te tungah kipahthu ka gen a. A nihna, vehicle pool in i maban kisawn tou zel ding ahi a. Gari nei kua hiam office kai, ahihkeileh gari nei himhim ten kha i hon ki register uleh a man om tuan lou ahi a. Free registration ahi a. Huan a i nou a ong a Imphal lam hiam ahihkeileh koi lam lam hiam na taitai pen uh kha mi na puak bang a mi na panpih ut ua, na panpih theihna di ua kong lian tak hon kihongsak ut ahi a. Mi tawmchik a i puak theih leh chu mi panpih a kihi mai a. A ong a tai di thouthou bang in kha Winger te rate bang a leh na puak suk thei ulele. I huai kha, huai ziak a kha lauhuai lua hilou ahi vehicle pool. Mi kam nei, i Imphal a office kai te bang tam sim ta hon ki register ua. Huaite bang in mi 100 200 khong la pasuk zel mai ua hi a, Singpidon man a mu leh a mi panpih leh hi, amau a dia la sum 100 200 muh beh na hon hi a, i na huai kha hon theisiam un lan. Gari nei kuapeuhmah in ki register himhim leu chin. Na ki register ziak ua a sen diam lou ahi, na tai ut kei leh tai lou di hi thou in chin. Huai ziak a sen diam lou, hon ki register himhim leu chin, na tai ut hun uh, ahihkeileh a kituak khak hun ngei. Ahihkeileh mi poimoh hun chet a om kha chih bang om kha thei na hi na, om kha thei hi na. Huai hon theisiam in a gari nei tampite hon ki register un lan na gari nei bangbang uh. Huan a i maban a hi district tuamtuam a hiai pen expand ut ka ut a. Huai din leh i ngaihtuahna ka pe khin a, hiai pandemic om kei leh chu ka expand thei ta deuh ka chi sim a. Hiai pandemic khong hon zoh hun chiang in chu district, Manipur a district tuamtuam a homsak chu ka tup ahi. Huaiziakin a mipite'n hon kithuahpih ua, Hiai pen a rate niam thei pen a hon kibawl sawm gige hi na hi. I na kithuahpihna uh poimoh gige di ka hi. Non kithuahpih theihna di uh chu gari tampipi hon zatsak le uchin. Hi mai ding ahi. Kipahhuai mahmah e. Tua heutupa Suanlian Tunglut toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. A hon gen bang in a vehicle pool agency in kha gari khelh theih ding chi tuamtuam i deih deih kha ama kiang a gen theih gige di ahi a. Huan a number kipia tia leng chiklai peuh a call theih ding leng ahi a. A hong lohching tou zel i deihsak a, maban a tupna sang tak district teng bang a hon hong khiak sawm ahihna, hiai kha mipite kithuahpihna poimoh gige ahi chih hon gen bang in a kithuahpihna i pe ding a, tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak di, kipak e.